Get lit. DJ Pulo, only on DJ Pulo. AKA o ngwadile le go botšiša gore Isaac Dlomo o ile go papa mogolo wa Sizo wo e bego le rakgwebo le mothuši wa batho ba go swana le bo Dr. Albert Luthuli Pixie Kaseme o tla bjang a be le lefase le dipolase ka nako ya apartheid go ra gore e be le mpimpi mmalo yane ka nnete e tla ba mathata. DJ Pulo. yena ge a phuphutha ka boripano o boletše a re ka moraga gore ke thute ga motse ka sokolo le go ke kuna ga mogala betlhomo le ba bangwe ba kgauso le yena ke lemole gore ke bile lešilo le mpheane ka polelo bontši re ke ra ipotšiša gore go tlhomile bjang na ore ke gona go tšhaba lawsuit a retse marotse Mashabela Galane o mongwe wa di-comedian tša go tuma mo go la Limpopo le mo nageng o ntšhitše koše e bitšwa go level 3 yona ya segiša le go akaretša maikutlo a batho mabapi le lockdown yekhwi ye mopresidente Cyril Ramaphosa ba bolela ka yona ka moka ga lena le emetše level 3 ke ukama ke seo a bolegago ka sona le bontši ba batho se ba se thabelago dikera dikereke di a bulwa kere madile le ona a tla rekišwa batho ba boela mmerekong e kerea mohlomongwe e ka ba e tlhalosa nnete ya bophelo.